Horas halak Batak. Kembali lagi kita di channel Budaya Batak Milenial. Kita akan angkat materi hari ini, bagaimana mandok hata pada saat tardidi dan mandok umpasanya. Demikian hatanya. Punguan na marlas ni roha, punguan na mariaria, punguan na mangkalashon basabasa ni Tuhan Debata di antaran na bidang na marampang na marjual on. Tarida ma i, hubereng hami di apala tingki on, di pardompahanmuna, mansai las rohamuna di na mangontak hami di ulaon sadari on. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan di ari na uli, di ari na denggan, di bulan na uli on, di parnangkok ni matanari on. I ma tutu na marsiala ma i, na mangalap goar ianakkonta sian bagas joro ni Tuhanta i. Hami na ro na jongjong di apala tingki on, mangkalashon, manghamauliatehon, jala manangiangkon, asa asi ma tutu roha ni Tuhan. Goar na uli ma goarna i, goarna sipajoujouon, goarna gabe, goarna saur matua tu angka tingki na naeng ro. Jala tong martangiang hami tu Tuhan, dakdanak sioloi ajar, sioloi poda, sioloi ajar, jala na olo mangajari tu angka tingki na naeng ro. I ma langkanami na ummarga. I ma tangiangnami na ummarga di parjongjongnami di gokhonmuna di apala tingki on. Sahat ma i pangidoanta i dipasahat tu ibana tu angka tingki na naeng ro. Ndang pola ganjang be dohononnami, asa saur-sauranku ma, songon na didokkon ompunta sijolojolo tubu. Bulungi dangka bulu godang pinangaitngaiton. Simbur magodang ma ibana sitongka panahitnahiton. Dolok ni janji mauli hatubuan ni simarhorahora. Goar na uli ma goarna i, goar na gabe jala mamora. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat di rondang ni bulan. Sahat ma ibana mangolu jala diiringiring Tuhan. Itulah hata sedikit dari yang datang untuk acara baptis atau tardidi dalam bahasa Bataknya di acara adat Batak. Hata yang kami sampaikan ini bisa dari teman, bisa juga dari tondong, bisa juga dari hula-hula. Itu yang bisa kami sampaikan. Semoga bermanfaat buat teman-teman yang mendengarkan. Semoga bisa diaplikasikan. Semoga bisa dipelajari dengan bagus. Itulah doa dan harapan kami. Horas budaya Batak milenial, horas halak Batak.